لله، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Вай тӀаккха жайна доьшур ду الداء والدواء аьлла долу, цамгарий, цуьнан дарбий аьлла долу жайна Ибнул Къаййим аль-Джавзийчо яздина долу, Дала къинхетам бойла цунах. Цул тӀаьхьа боху Ибнул Къаййимас, Дала къинхетам бойла цунах: وكثيرا ما تجد أدعية دعا بها قوم فاستجيب لهم. Дукха карадо-кх хьуна баха доӀанаш. Цхьана къомо и доӀанаш дина а долуш, оцу доӀанашна царна АллахӀа жоп делла а долуш. ويكون قد اقترن بالدعاء ضرورة صاحبه. Цо и доӀа дечу хенахь, цара и доӀанаш дечу хенахьа, и доӀа деш болчу нехан хьашташ царна цхьаьна деана долуш, уьш чӀогӀа баланехь болуш, гӀайгӀанехь болуш, и доӀа дан Деле уьш чӀогӀа хьашта а болуш цара иза дина а долуш доӀанаш. وإقباله على الله, АллахӀан уьш тӀебирзина а болуш. Я цара и доӀа дечу хенахь, цаьрца цхьаьна нисделла кхин хӀун хила там бу? أو حسنة تقدمت منه جعل الله سبحانه إجابة دعوته شكرا لحسنته. Я цо и доӀа дечу хенахьа, цул хьалха цо йина йолу цхьа дика Ӏамал бахьана долуш, АллахӀа цуьнан и Ӏамалан шукар деш, цунна жоп делла хила там болуш а нисло хьуна баха. Кхин хӀун хила там бу? Хьан доӀана Дала оцу къоман, и доӀанаш дина болчу нехан доӀанашна Дала жоп далар бахьана. أو صادف وقت إجابة ونحو ذلك. Я цара и доӀа дечу хенахь, доӀан жоп луш йолу хенахь нисбелла хила а там бу уьш. فأجيبت دعوته. И бахьана долуша церан доӀанашна жоп делла хила там бу баха. ХӀинца цара ала гӀертарг хӀун ду? Стаго доӀа дечу хенахь, вай ма-аллара, цунна уггар чӀогӀа доӀан жоп луш йолу агӀонаш хӀун ю? Дуьххьара и доӀа деш верг, цунна чӀогӀа хьашт хилар иза, оцу ша доьхуш долу хӀуманна. Ша чӀогӀа хьашт волчу хенахь Деле чӀогӀа хьаста ма ло иза. Я Делан чӀогӀа тӀевирзина волуш, я цу хьалха йина цхьа дика Ӏамал бахьана долуш. Я цо доӀа дечу хенахьа, доӀан жоп луш йолу хенахь и нисвелла волуш, и бахьана долуш цара и доӀа дина, царна жоп делла хила там бу. فيظن الظان أن السر في لفظ ذلك الدعاء. Цхьацца болчарна моьтту баха. Цуьнан доӀан жоп далар къайле хӀун ю аьлча, и доӀан олуш долу дашах дош бахьана долуш делла моьтту цхьацца болчу нахана. فيأخذه مجردا عن تلك الأمور التي قارنته من ذلك الداعي. Цо хӀун до? Цхьацца болчу наха и доӀа дечу хенахь, и доӀа деш цара лелийна долу хӀуманаш дицдой, деккъа и доӀа, и дош хьаоьций, и доӀа дан воллу-кх иза. АллахӀна тӀевирзина ца хила там бу иза, я цул хьалха цуьнан дика Ӏамалш ца хилла а там бу, я доӀа дечу хенахь, оцу хенахь доӀа луш, доӀан жоп луш йолу хенахьа нис ца велла а волуш ша. Я чӀогӀа хьашта а воцуш, вукхо доӀан, цо доӀа дечу хенахь цо лелийна долу и дош дуй, иза хьаоьций, цунна доӀан царний хила долу кхин бахьанаш, кхин хьолаш дицдина, цо и доӀа дан воллу, тӀаккха шен жоп ца делча, цец а уьйлуш. Иштта волчу стеган хьал муха ду аьлча, цундела вукхарна жоп делча, суна хӀунда ца ло? Хьуна жоп лур ду, и дӀабохболчу наха царна жоп лучу хенахь, уьш хила болу хьолехь хьо нислахь. Амма деккъа дош багахь Ӏа попугай санна, Ӏа дош юха-юха, юха-юха дийцар, цунна хьуна жоп ца дала там бу, дог АллахӀна тӀедирзина а доцуш, Делах кхерар а доцуш, я хьаставелла а воцуш, я доӀа луш, доӀан жоп луш йолу хенашкахь нисвелла а воцуш. Иштта баге кийча хуьлуш дац и. Цигахь лууш дерг хӀун ду? Цуьнан тӀум хӀун ю, хьо АллахӀе верзар, хьо цуьнга хьаставалар. وهذا كما إذا استعمل رجل دواء نافعا في الوقت الذي ينبغي على الوجه الذي ينبغي، فانتفع به، فظن غيره أن استعمال هذا الدواء بمجرده كاف في حصول المطلوب، كان غالطا. Оцун хьал муха ду хаьий шуна боху? Нагахь санна цхьана стага цхьа пайдехь долу доӀа дарий, пайдехь долу молха дарий, иза мелча, мала дезачу агӀор, мала дезаш йолу хен чохь цо и мелла а долуша, цунах цунна пайда лур бу. Кхин волчунна, кхин волчо хьаэцна и доӀа, и мала дезаш долу хенахь ца молуш, я мала дезачу агӀор ца молуш хьалаьцна, и доӀа, и молха цо дӀамелча, цунна пайда хир ма баций, шолгӀа волчун, дуьххьарчун ма-хиллара. Иштта оцунах тера ву хьуна боху цо, иштта доӀа деш волу стаг, дашна тӀе бен терго ца йохуьйтуш. وهذا موضع يغلط فيه كثير من الناس. ХӀара меттиг оцу меттехь дуккха наха гӀалат болуш меттиг ю хьуна боху. ДоӀан оьшуш долу хӀуманаш лело деза. ДоӀан жоп луш долу, жоп лун йолу агӀонаш лело еза. ومن هذا أنه قد يتفق دعاؤه باضطرار عند قبر فيجاب. ХӀара цхьа меттиг тидам бан безаш меттиг ю. Цхьаъ хила там бу доӀа деш. И ша доӀа дечу хенахь чӀогӀа хьашт волуш, холчахь волуш, Деле хьаставелла волуш, доӀан жоп луш йолу хенахь нисвелла. Цо доӀа дина хила там бу, и цо доӀа дечу хенахь каш йистехь нисвелла-кх и, масалан, цхьана агӀор. فيظن الجاهل أن السر للقبر. ЖахӀил стагана, нийсо бакъдерг хууш воцучу стагана хӀун моьтту? ХӀа, оцу стеган жоп, доӀан жоп делла, и кашан йистехь нисвелла дела. Цундела Делан де деза аса вахана оцу кешнаш йистехь бен доӀанаш дан. Аьлла доӀа дан волу, иза гӀалат ду боху, иза дац, каш дац и доӀан жоп луш дерг. ДоӀан жоп луш йолу хенаш Дала, пайхамар билгалъяьхна ю, каш билгалдаьккхина дац цхьана меттахь. АллахӀна тӀе вирзина хила веза, доӀан жоп луш йолу хенахь хила деза, хьо чӀогӀа хьашт волуш Деле доьхуш хила деза ахь иза. Иза ду цигахь. И ду къайле, доӀан къайле мичахь, эцу меттехь ю. ولم يعلم أن السر للاضطرار وصدق اللجأ إلى الله، فإذا حصل ذلك في بيت من بيوت الله كان أفضل وأحب إلى الله. Цундела оцу стагана хӀун моьтту боху, шен доӀана жоп делла бахьана, иза Деле хьаставалар, и цунна нийса агӀор верзар, иза дуй ца хууша, галволу и боху. Амма нагахь стаг ша доӀа дечу хенахь вай дийцинчу агӀор цо доӀа дина, Деле хьаставелла волуш, цунна тӀе вирзина а волуш, хьара хӀума деана воцуш, доӀан жоп луш йолу хенахь нисвелла а волуш, маьждиг чохь нисвелла-кх иза. Эцу меттехь хӀума цхьа шеко яц, иза доӀан жоп дала герга ду, хӀунда аьлча АллахӀна дукха езаш йолу меттигаш латта тӀехь маьждигаш долу дела. ХӀинца шолгӀа оха дакъан чохь Ибнул Къаййима дуьйцур ду. ДоӀа дар иза герз санна дуй. ДоӀанаш иза хьенах тера ду аьлча, герзах тера ду боху иза. Бусалба стеган герз ду доӀа. والأدعية والتعوذات بمنزلة السلاح боху цо. ДоӀанаший, юха таӀаввузаташ, АллахӀца ларвала доьхуш деш долу доӀанаш ду-кх уьш. Фалакъ, Нас. И санна долу хӀуманаш, уьш хьанах тера ду аьлча, герзах тера ду хьуна боху. والسلاح بضاربه لا بحده боху. Амма герз чӀогӀа хилар, и тухуш волчуьнга хьаьжжина ду хьуна боху, и герз ира хиларца доьзна дац хьуна боху цо. Герз ира хилча кхачаме дац хьуна боху цо. И тухуш верг хила веза хьуна диканиг боху цо. Иза боху: فمتى كان السلاح سلاحا تاما لا آفة به. Нагахь санна хьан герз хила ма-деззара цхьа а сакхт доцуш хьан герз далахь, والساعد ساعد قوي, герз тухуш болу тур хилийта, и тур ластуш болу пхьарс, гӀорчӀел онда пхьарс а балахь, والمانع مفقود, и герз дӀатоьхча, хьуна юкъа доьлла хӀума а дацахь, и дӀатоьхча цо хьуна пайда ба, хьан пайда дӀатухуш хьуна лууш дерг хиларе, цу юкъа доьлла хӀума а дацахь, حصلت به النكاية في العدو. ТӀаккха оцу герзо мостагӀчунна дуккха зе до боху. ومتى تخلف واحد من هذه الثلاثة تخلف التأثير боху. Амма оцу кхаа хӀуманах цхьаъ тӀаьхьа дуьсий боху цо, тӀаккха оцу герзах пайда кӀезиг буьсу боху. КӀезиг хуьлу боху. Иштта ду боху доӀа. فإذا كان الدعاء في نفسه غير صالح. Нагахь санна ахь деш долу доӀа нийса доӀа дацахь, масалан. Я и доӀа деш волу стага, цунна дагахь дерг, маттахь дерг цхьаьна деана дацахь. Хуьлу там бу-кх дагахь цхьаъ долуш, маттахь кхиниг дуьйцуш. Маттахь ро-ро-ро боху доӀанаш деш ву со, амма сан даг чохь со дуьненан рицкъан тӀехь ваьлла ву, я хьарам деш ву, я лачкъош ву, оцу меттехь пайда ма баций. Ахь хьан даг чохь дерг, маттахь дерг цхьаьна хила дезаш ду ахь. Иштта а волуша, нагахь санна цунна дуьххьара лерриг, цунна доӀа нийса доӀа дацахь. Харц цунна нийса доӀа доцуш хӀун хуьлу? Мегаш доцуш хӀуманаш доьхуш валахь иза. Цхьа хьарам болх бан, аьтту балийта бохуш Деле доьхуш валахь. Цхьа хьарам рицкъ даккха гӀерташ вара, Деле доьхуш ву, цу тӀехь шен аьтту бе бохуш. Цунах гӀуллакх хир дац. Я цо доӀа дечу хенахь, цунна дагахь дерг, маттахь дерг цхьаьна ца деана. أو كان ثم مانع من الإجابة. Я цунна доӀанна жоп дала цхьа юкъе цхьа хӀума даьллехь. لم يحصل الأثر боху. ТӀаккха цо доӀа хьуна лар ца юьту, цо хьуна пайда ца бахь. Кхо хӀума хила дезаш ду ахь. ДоӀа ша нийса долу доӀа хила дезаш ду, доӀа дечу хенахь даг чохь дерг, маттахь дерг цхьаъ хила дезаш ду. Я доӀа жоп ца луш юкъе хӀун даьлла хӀума хила дезаш дац. Хьарам рицкъ деана хуьлийла иза, я цхьана зулам дина хуьлийла. Дийнахь, буса наха зуламаш деш, нах хьийзабеш, хьо леларх, ахь доӀан жоп нах, хьо мел чӀогӀа хьаьжцӀа ягӀар хьан гӀуллакх хир ма дац и? АллахӀ Ӏалашдойла. ХӀинца окху дакъа чохь Ибн Къаййимас дуьйцур ду, нехан, дукхачу нехан кхоллалуш долу хаттар ду хӀара. Иза хӀун хаттар ду аьлча, цхьаболчу наха олу: «وها هنا سؤال مشهور», боху, гӀардаьлла цхьа хаттар ду боху цо. «وهو أن المدعو به إن كان قد قدر لم يكن بد من وقوعه، دعا به العبد أو لم يدع». Нагахь санна, ас доьхуш дерг Дала суна хир ду аьлла яздина далахь, ас дехча, ца дехча, суна хир ма дуй и боху цхьаболчу наха. «وإن لم يكن قد قدر لم يقع، سواء سأله العبد أو لم يسأل». Я суна хир дац аьлла АллахӀа Ӏилмангахь яздина далахь, къадаргахь яздина далахь, ас дехча а, ца дехча а суна хӀун пайда бу? Цхьаболчу наха до и хаттар. Шайн хаттар дечу хенахь ша чӀогӀа хьекъале хаттар до моьтту иштта волчу стагана. Оцу хаттар тӀехь галъевлла дуккха тобанаш. Дуьххьара гаръяьлла ши тоба ю. Дуьххьарлера тоба хӀун боху? И хаттар нийса хета царна. И хаттар нийса ду, цундела доӀа ца деш Ӏад Ӏийна уьш. Цара аьлла: «لا فائدة فيه», и доӀа дича цхьа а пайда ма бац боху. И нах, боху Ибн Къаййимас, шай галбевлла хилар совнах, тилар чохь хилар совнах, шаьш дуьйцучунна тӀехь церан къамел цхьаьна догӀуш а дац боху, дуьхь-дуьхьал догӀуш ду церан къамел. Цара шайн мазхӀаб тӀехь уьш иштта дӀагӀахь, Дала яздина дерг суна хир ду бохуш, хир дерг хир ду, Дала ца яздина хир дац бохуш, уьш доӀа ца деш Ӏаш ма бу уьш. Кхидолу хӀуманаш тӀехь уьш дӀабоьлхий боху цо. Иштта уьш кхидолчу хӀуманаш тӀехь уьш дӀагӀахь, «يوجب تعطيل جميع الأسباب». О дуьнен чохь цхьа а бахьана лело а ца деза-кх церан. ТӀаккха цаьрга и санна болчу нахе хаттар ло вай боху цо. Нагахь санна, дика ду, ахь иштта боху. ДоӀа дича, ца дича пайда бац, суна яздина бен хир дац ахь боху. Делахь, Дала хьуна яздина делахь, хьо вузар ву аьлла. Я хьо гал хьан дӀаер ю хи мелча аьлла яздина делахь. Иза хила дезаш ма дай боху. Ахь яа миъча, я ахь ца йиъча, ахь хи мелча, хи ца мелча. Я Дала хьуна яздина дацахь, хьо вузар ву, я хьан гал дӀаер ю аьлла яздина дацахь, тӀаккха хьан гал дӀаер ма яц, ахь йиъча, ахь ца йиъча. ТӀаккха яа ма ца юуш, Ӏад Ӏе. Ӏад хӀунда ца Ӏа, яа ма ца юуш? Я хи а ца молуш. Хьуна Дала яздина делахь дӀаер ма ю иза. Я Дала яздина дацахь дӀаер яц хьуна аьлла. Юха кхин цхьа хаттар до. Нагахь санна Дала хьуна доьзалхо хир ву аьлла яздина делахь, хьо зудчух хьайн кхаьчча, я хьан лай елахь, хьан лайчух, лайх хьо кхаьчча, ца кхаьчча, хьуна доьзалхо хир ма вай, хьуна яздина валахь. Хьуна хир вац аьлла яздина делахь, хьуна цхьа а хьашт ма вац зуда яла, я хьайн лай хила, лай зуда хила, цу хенахь лайш болу хенахь дина ду, амма хӀинца лайш бац. Иштта дӀагӀохь тӀаккха, хьуна бер хир ду аьлла яздина делахь, хьуна зуда оьшуш яц, я хьуна хьан хьашт вац хьо. Хьуна доьзалхо хир ву-кх ахь, ахь зуда яьлча, ца яьлча, хьо зудчух хьайн кхаьчча, ца кхаьчча, дӀагӀо тӀаккха иштта. فهل يقول هذا عاقل أو آدمي, баха Ибн Къаййимас. Де долуш къамел дуй и, баха цо. بل الحيوان البهيم مفطور على مباشرة الأسباب. Муххале адамо тешна дийр дац и? Адам мотт ца луш долу хьайба дуй, Дала ша кхуллушехь шен цхьа лаам болуш чохь. Кхуллуш ду-кх иза. Хьекъал цунна дацахь, цхьа лаам бу-кх цунна чу йоьллина, шен лард ю-кх цунна. Оьрсийн маттахь врождённое свойство йолуш долу. Цунна хаьа ша бахьанаш лело дезий. Ша бахьанаш лелийча бен шен да, مفطور على مباشرة الأسباب التي بها قوامه وحياته. Бахьанаш лела дезий хаьа цунна. И бахьанаш лела дан дезар чудиллина ду-кх цунна Дала бах, и бахьанаш цо ца лелийча, цунна дахар дӀагӀур дац и хаьа цунна бах. Бахьанаш леладар тӀехь лаьтташ ду-кх цунна дахар. Мотт ца луш долу хьайбан хаьа и бах. فالحيوانات أعقل وأفهم من هؤلاء الذين هم كالأنعام بل هم أضل، بل هم أضل سبيل. Хьекъал доцуш долу, мотт ца луш долу хьайбанаш дуккха хьекъал долуш ду-кх оцу нахал бах. И нах шаьш а оцу хьайбанашах тера бу уьш, боху цо. Муххале оцу хьайбанашел кхин а галбевлла бу уьш. Хьайбанашна бахьанаш лелор, боху цо. Кхин цхьа тоба ю. وتكايس بعضهم, цхьацца болчара чӀогӀа ларлуш, ша цхьа чӀогӀа хьекъале хӀума олу моьттуш, цхьа хаза агӀор ала гӀиртар боху цхьацца болу нах. Шаьш дуьйцучунна цхьа хаза кеп хӀоттийна аьлла-кх цара шаьш олург. وقال: الاشتغال بالدعاء من باب التعبد المحض. ДоӀа дар, иза АллахӀан Ӏибадат дар ду, иза кхин хӀума дац аьлла бах цара. ДоӀа дар хӀунда, хьуна цунна, ахь доӀа дар хьуна ял ма юьйхуш, иштта хьуна доӀа дар Ӏибадат ду аьлла цара. يثيب الله عليه الداعي من غير أن يكون له تأثير في المطلوب بوجه ما. Ахь доӀа дича хьуна Дала ял луш ю, хьуна цу доӀан хьуна жоп ца делча, ахь доӀан жоп дала цхьаъ а цунах хуьлуш, хьуна цунах хуьлуш хӀума а доцуш. ولا فرق عند هذا. ТӀаккха цо боху, цара ву аьлла, доӀа дар хьуна ял ю, амма хьуна Дала жоп далар дарий цунах доьзна дац боху цара. Ахь доӀа дина а луш дац хьуна жоп боху. ДоӀа дар хьуна дан дезаш ду, иза ял ю. И дича. Кхин хӀума а дац боху цара. Цара боху: ولا فرق عند هذا الكيس بين الدعاء وبين الإمساك عنه بالقلب واللسان في تأثير في حصول المطلوب. Цо боху, оцу стага, оцу наха боху. Цунна и доӀа дича, и доӀа ца дича, дагца, маттаца, хьуна Дала, хьуна цхьа диканиг хьуна хуьлучу меттехь, хьуна лууш дерг Деле ахь цхьа хӀума лууш доьхуш ма дай ахь иза. Цигахь цунна цхьа а цо хуьйцуш хӀума дац боху цара. Ахь дина долу доӀа хуьйцуш хӀума дац боху. وارتباط الدعاء عندهم به كارتباط السكوت ولا فرق боху. Цундела ахь деш долу доӀа хьуна Дала луш дерг, ахь доьхуш дерг хьуна Дала даларе, цу шинна юкъахь цхьа а зӀе яц цу шинна юкъахь баха. Цу шинна юкъахь зӀе хӀун ю? Иза вист ца хуьлуш Ӏад Ӏийча санна, вист ца хуьлуш хьуна Дала цхьа хӀума, вист ца хуьлуш Ӏад Ӏийча хьуна Дала цхьа хӀума делча муха хир дара? И санна ду-кх баха цара. Кхин цхьа тоба ю. ХӀокху наха кхин а чӀогӀа шаьш, цхьа кхин а чӀогӀа шаьш хӀума олу аьлла, аьлла баха кхара. Цара ву аьлла: بل الدعاء علامة مجردة نصبها الله سبحانه أمارة على قضاء الحاجة. И доӀа, иза билгало бен яц баха. И билгало ю, АллахӀа хьуна хӀотта йиллина, хьан хьашт ша кхочушдийр ду аьлла. Йина билгало ю баха иза. Нагахь санна цхьана лайно Дала цунна тавфикъ делла, цунна аьтту белла, цо доӀа динехь, и цо доӀа дар билгало хир ю баха цунна. Иза Дала цунна хьашт кхочушдина аьлла. Цуьнан масал муха ду аьлча, وهذا كما إذا رأينا غيما أسود باردا في زمن الشتاء. Вайна Ӏаьнан тӀехь долчу хенахь Ӏаьржа мархаш гой вайна. فإن ذلك دليل وعلامة على أنه يمطر. Иза билгало ю-кх, вайна догӀа догӀур ду аьлла. Иштта хӀума ду боху цара доӀа дар. Цара аьлла боху: وهكذا حكم الطاعات مع الثواب والكفر والمعاصي مع العقاب. Иштта хӀума боху, ахь йина йолу Ӏамалш яц, хьуна йина йолу Ӏамалш ял хиларехь а, хьан керстаналла дар, ахь къинош хьарчийча, хьуна бекхам барехь а. Ай, ахь дика Ӏамалшехь а и билгало ю хьуна, хьуна ял хир ю аьлла. Ахь вон Ӏамалшехь а билгало ю хьуна, хьуна бекхам хир бу аьлла. هي أمارات محضة لوقوع الثواب والعقاب لا أنها أسباب له. Цара боху, ахь еш йолу Ӏамалш и билгалонаш бен яц хьуна, бахьанаш дац хьуна уьш боху цара. Билгалонаш бен яц хьуна. وهكذا عندهم الكسر مع الانكسار، والحريق مع الإحراق، والإزهاق مع القتل. Цара хӀун боху? Нагахь санна ахь цхьа хӀума кегъеш цхьа къа а гӀерташ, цул тӀаьхьа хӀума кеглой, ахь и кегъялара, ахь и кегъяр дац хьуна боху цара. Ахь цхьа хӀума ягийна-кх, юха и хӀума егга-кх, егйолу хӀума ахь ягийна дела егга яц хьуна боху цара. Ахь стаг вен гӀерташ, ахь цунна вен гӀерташ бахьанаш къахьегга-кх, садукъ деш я кхин агӀор. Ахь и вен гӀерташ ахь лелийна болу болх, иза бац боху цара бахьана, и стаг веллера аьлла. ليس شيء من ذلك سببا البتة. И хӀуманаш бахьанаш дац боху цо. ولا ارتباط بينه وبين ما يترتب عليه إلا مجرد الاقتران العادي ولا تأثير السبب боху. И хӀуманаш цхьа а бахьана дац боху, цуьнан йистехь нисделла обычно, йистехь нислуш долу хӀуманаш бен бац. Обычный процесс ю боху цара иза. И хуьлуш йолу. Цхьа а цунна, цо хьуна хуьйцуш, цо бахьана деш хӀума дац боху. Иштта болу нах, шай и мазхӀаба, шаьш галдаьлла мазхӀаба, иза хьуна, иза и нийса ду аьлла гӀертача, цара тамашийна цхьа хьекъал цхьа цумнаш дуьйцу цара, цхьа а бу болуш дац. Цара и къамел дарехьа, цара وخالفوا بذلك الحس والعقل والشرع, цара деш долу къамел хьекъална, хьуна гуш долчунна, шарӀана, хьо Дала хьо кхуллуш хенахь хьуна чу биллина болу лаам буй, хьуна чу йиллина йолу лард юй, цунна дуьхьал догӀуш ду иза. وسائر طوائف العقلاء, хьекъал мел долчу нахана дуьхьал догӀуш ду и къамел. بل أضحكوا عليهم العقلاء, хьекъал долу нах шех белийна боху цара, и хӀума цара дийцича. Нийсо дерг хӀун ду? والصواب боху цо, أن هاهنا قسما ثالثا. Нийсо дерг кхин оцара дийцинарг дац хьуна боху. ХӀинца кхозлагӀа вай хьахор ду нийсо дерг. غير ما ذكره السائل. ДоӀа деш волчо, цо хьахийна, цара хьахийна дац иза. Нийсо дерг хӀун ду иза? Ас дина долу доӀа, цо суна хӀун пайда ло? Суна Дала яздина цхьа хӀума хилча. Иза вай азан дӀа а даийтина дуьйцур ду вай, иншааллахӀ. والصواب, боху Ибн Къаййима, Дала къинхетам бойла, أن هناك قسما ثالثا غير ما ذكره السائل. Кхин кхозлагӀа дакъа ду цигахь, оцу хаттар дечо хьахийна доцуш. وهو أن هذا المقدور قدر بأسباب. И Дала хьуна хир ду аьлла яздина дерг дарий, иза хьуна яздина ду хьуна шен бахьанашца. ومن أسبابه الدعاء. Цуьнан бахьанашех доӀа ду хьуна. Ай, хьуна цхьа хӀума хир ду аьлла яздина дуй, и хьуна хир ду хьуна, ахь и бахьанаш лелийча аьлла. Оцу бахьанашех ду и доӀа. فلم يقدر مجردا عن سببه. Шеца бахьанаш доцуш хьуна яздина дац хьуна и боху. ولكن قدر بسببه. Шен бахьанашца яздина ду хьуна. فمتى أتى العبد بالسبب وقع المقدور. Нагахь санна лайно цо бахьанаш леладой, и бахьанаш лелийча, цунна яздина дерг а хир ду. ومتى لم يأت بالسبب انتفى المقدور. Нагахь санна ахь и бахьана ца леладой, и хьуна яздина дерг хир дац хьуна. Иштта ду цуьнан бакъо долу хьал. وهذا كما قدر الشبع والري بالأكل والشرب، وقدر الولد بالوطء. И муха ду хаьий хьуна, хьо вузар ву, я хьан хьогалла дӀаер ю, аьлла яздина далахьа, ахьа яа ма юур ю хьуна, хиъ ма эр ду хьуна баха. Хи малар, яа ма яар хьуна яздина хуьлуш ду хьуна. Иштта хьуна доьзалхо хир ву аьлла яздина далахьа, ахьа хьан зудчуьнца юкъаметтиг йийр ю хьуна. Нагахь санна хьуна дӀайийна хӀума хьалаэр ю аьлла яздина далахь, ахьа буьртиг дӀабуьйр бу хьуна баха. ТӀаккха иштта нагахь санна ахь урс хьокхучу хенахь цхьа хӀума, цунах чуьра са арадолу, уьстагӀ балахь, ахь юьйш йолу хӀуманна чуьра са арадер ду аьлла яздина далахьа, ахь цунна урс хьокхур ду хьуна баха. Иштта хьо ялсамани чу гӀур ву аьлла хьуна яздина далахьа, ахь Ӏамалш йийр ю хьуна. И Ӏамалш йича бен воьдуш вац хьо ялсамани чу. Хьо жоьжахати чу гӀур ву аьлла яздина далахьа, тӀаккха ахь хӀун Ӏамалш йийр ю хьуна баха. وهذا القسم هو الحق. ХӀара ду хьуна нийсо долу дакъа. وهو الذي حرمه السائل ولم يوفق. И хаттар деллиг варий, и ву хьуна, цунах Дала цунна кхетам ца белла, Дала цунна и ца кхиъна и баха. وحينئذ فالدعاء من أقوى الأسباب. Цундела и вай доӀа дар уггар даккхий долу бахьанашех ду хьуна. فإذا قدر وقوع المدعو به بالدعاء لم يصح أن يقال لا فائدة في الدعاء. Хьуна и доӀа, цунна жоп лур дара аьлла, хьуна яздина хилча ахь делла долу доӀан, ахь доьхуш долу хӀуманна, хьуна хир ду аьлла Дала яздина хилчахьа, ахь доӀа дича. ТӀаккха муха эр ду вай, доӀа дича цхьа а пайда бац аьлла? Ахь доӀа дича бен хьуна хуьлуш ца хилча. Иштта эр дац вай: لا فائدة في الأكل والشرب وجميع الحركات والأعمال. Цундела яа ма йиъча, хи мелча, яа ма йиъча, я ахь мел, ахь беш болу болх, ахь мел еш Ӏамалш, цара цхьа а пайда бац эр ма дац вай. وليس شيء من الأسباب أنفع من الدعاء. ДоӀа санна уггар пайдехь долу бахьана дан а дац хьуна боху цо. ولا أبلغ في حصول المطلوب. Хьуна дезарг хьуна хир дац хьуна доӀа дича бен. ДоӀа дича санна хьо дезачунна тӀекхуьуш хӀума дан а дац хьуна боху цо. ولما كان الصحابة رضي الله عنهم أعلم الأمة بالله ورسوله. И асхьабаш шаьш хилла дела, уггар чӀогӀа дика АллахӀ вовзаш, умматех уггар дика АллахӀ вовзаш берш шаьш хилла дела, пайхамар а уггар дика вовзаш шайна хилла дела, وأفقههم في دينه, шайн динехь уггар нийса кхетам, дика кхетам, дика чӀагӀо кхеташ берш шаьш хилла дела и асхьабаша, كانوا أقوم بهذا السبب. Цундела хӀара бахьана цара чӀогӀа леладора хьуна боху доӀа. وشروطه وآدابه من غيرهم. Оцу доӀан бехкамаш лелабора, ларбора хьуна цара, цуьнан гӀиллакхаш леладора хьуна цара боху. Шаьш доӀа дича царна хаа де динах церан кхетам чӀогӀа ца хиллехьара цара, и доӀа бохуш долу бахьана цара лелор дацара хьуна. Цуьнан бехкамаш цара ларлур бацара хьуна, цуьнан гӀиллакхаш цара лелор дацара хьуна боху. وكان عمر بن الخطاب, Ӏумар ибн ал-Хаттаб, رضي الله عنه, يستنصر به على عدوه. Цара цо мостагӀчунна, цо шен толамана и доӀа дора боху, доӀарга, и доӀа дарца гӀо лоцура цо боху шен мостагӀийн тӀехула. وكان أعظم جنده, шен цуьнан эскарх уггар чӀогӀаниг и доӀа дара хьуна цунна боху. وكان يقول للصحابة, сахьабашка олура цо боху: لستم تنصرون بكثرة, шу Дала толуш дац хьуна, шу дукха ду аьлла. وإنما تنصرون من السماء. Баккъала АллахӀа шу толадо, шу стигалара толадеш ду шуна Дала. Стигалара волчо толадеш ду шуна. Шу толам стигалара бу шуна олуш хилла цо. Дала шу, аша доӀа дича, Дала шуна толадеш ду шуна шу. وكان يقول, иштта цо олура боху: إني لا أحمل هم الإجابة. Сайн доӀана жоп хилахьара бохуш сагатта вац ша аьлла цо. ولكن هم الدعاء. Амма ас сагатдеш дерг хӀун ду? Айса доӀа дина техьа, ца дина техьа. فإذا ألهمت الدعاء, Дала суна доӀа дан, суна дага тесча, فإن الإجابة معه, жоп цунна царна ду-кх. Ша гӀайгӀане вац, боху цо. ДоӀа сан жоп лур дарий те, лур дацар те. Сан гӀайгӀа мичахь ю, и доӀа суна Дала суна дага доуьйтур ду те, дага тосур ду те, я дага тосур дац те. Иштта цхьана поэто аьлла боху цхьа назма, шен назмангахь. Цо муха аьлла: لو لم ترد نيل ما أرجو وأطلبه. ХӀай сан Дела, ас хьоьга доьхуш дерг, суна дезаш дерг, хьо суна дала лууш ца хиллахьара, من جود كفك, хьайн комаьршин куьйгашкара и суна дала хьо лууш ца хиллахьара, ما عودتني طلبا, и доӀа дан суна Ӏамадийр ма дацара. Цо бохург ду: хьайна суна, ас доьхург суна дала лаьа дела, ахь суна доӀа дан Ӏамийна боху. ТӀаккха Ибн Къаййимас боху: فمن ألهم الدعاء, нагахь санна Дала цхьанна доӀа дар дага теснехь, فقد أريد به الإجابة, АллахӀана цунна доӀанна жоп дала лиъна хьуна боху. Цо доьхург цунна дала лиъна хьуна. Цунна дала лиъна дела, цунна доӀа дан Дала дага тесна цунна боху. فإن الله سبحانه يقول, лекха хилла волчу АллахӀа, массо а вочунах цӀена волу АллахӀа боху Къуръан чохь: ادعوني أستجب لكم, деха соьга, ас жоп лур ду шуна. Юха боху цо: وإذا سألك عبادي عني, я Мухьаммад, хьоьга сан лайш соьх лаьцна хоттий, فإني قريب, ахь алахь цаьрга, со йистехь ву алий. أجيب دعوة الداع إذا دعان. ДоӀа деш волчун доӀана со жоп луш ву хьуна аьлла. Кху меттехь Ӏеламнаха тафсирангахь, Ӏарбу мотт чӀогӀа хууш болу Ӏеламнах, цара олу, цхьа хӀума тидам бо цара. Массо а аяташкахь: وإذا سألك عبادي عني, соьх лаьцна хьан лайша олу хаттахь, аяташкахь догӀу соьх лаьцна. Хьоьга сан лайша хаттахь, فقل олуш дан, وقل олуш, ахь алахь олий, дош юкъа даьлла долу бан, قل, дӀаалахь олий. يسألونك عن الأهلة قل. Беттанашах лаьцна цара хьоьга хаттахь, قل, ахь дӀаалахь. ويسألونك عن الخمر والميسر, къаьркъанах, азарт мегаш доцуш долу ловзаршах лаьцна хьоьга хаттахь, قل, ахь дӀаалахь. ТӀаккха, قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس. Ахь дӀаалахь цигахь, доккха а ду хьуна, пайда а бу хьуна, масалан, къаьркъа лаьцна цара хаттахь. Иштта, يسألونك عن المحيض, зударша ламаз дан мегаш йоцучу хенашах лаьцна хьоьга хаттахь, قل, ахь дӀаалахь цаьрга олура боху. Амма окху аятехь قل аьлла ца аьлла боху. ХӀунда ца аьлла? Кхечу аяташкахь хьоьга цхьа хӀуманах лаьцна хаттахь, ахь дӀаалахь, ахь дӀаалахь боху, قل олу юкъе хӀоттора, кхузахь قل юкъе ца хӀоттош, فإني قريب аьлла. Сан лайш хьоьх лаьцна, соьх лаьцна хьайга хаттахь, я Мухьаммад, ахь дӀаала ца олуш, АллахӀа ма аьлла: فإني قريب, со йистехь ву хьуна, аьлла цо. أجيب دعوة الداع. Ӏеламнаха хӀун боху цунна? БалагӀат Ӏеламнаха, красноречие Ӏарбо юьйцуш болу Ӏеламнаха хӀун боху? Ша дукха тӀех йистехь хилар, цара дуьйцург шайна хезаш хилар, шайна уьш гуш хилар, и дукха йистехь долуш цу юкъе قل ца хӀоттийна боху цо, ахь дӀаала, посредник цигахь оьшуш вац. Пайхамар хьо оьшуш вац цу юкъахь посредник боху, ахь дӀаала дезаш дац и, напрямую, соьга де боху маьӀна ду аьлла цунна. فإني, со йистехь ву-кх боху цо, ахь дӀаала ца боху, цу юкъе хьо оьшуш вац, цхьаъ оьшуш. Суна хезаш бу хьуна уьш, فإني قريب, со йистехь ву. Цундела вай Даллий вайна юкъе цхьа а хетто оьшуш вац. Мисса хӀума дӀакхайкхичхьана девлла вай. ХӀунда аьлча Дала боху Къуръан чу, ша хезаш ву. Со йистехь ву. أجيب دعوة الداع إذا دعان. ДоӀана, доӀа деш волчун доӀана жоп луш ву ша. Иштта деана ду Сунан Ибн Маджа чохь Абу ХӀурайрас дийцина хьадис ду, пайхамарс элира: من لم يسأل الله يغضب عليه. Дала шен лайно шен доӀа ца дича, цунна оьгӀазвоьду аьлла. АллахӀна лууш ду иза, цо шега доӀа дайта. Кху меттехь тахана тоам бийр бу вай, тӀедогӀучу дарснашкахь хьехам чекхбоккхур бу вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.